Aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil usmekti n 14 yunyu, d wayen i d-yeḍran di 2001, asmi Iqbayliyen qeccuc meccuc ruḥen ar Lezzayer tamaneɣt i wakken ad awin tiɣerɣert n Leqṣer. Leqṣer, i wakken ad ssarmen lecɣal ad beddlen, maca neẓra-d akk acu i d-yeḍran. Atan mazal yeṭṭuqqet fell-as umeslay. Nenna-yawen belli nruḥ ad nawi tinagiyin sya u sya, gar wid d tid i d-yedren tidyanin-nni n 2001. Atan tura nruḥ ar Ṭelyan. Ṭelyan yettidir dinna yiwen n Uqbayli, isem-is Ḥusin Buɛyad. Taddart-is Tala Menṣur d Buhinun. Ad s-iniɣ azul fell-ak a Lḥusin. Azul fell-ak a Dda Racid, azul i kuf i ɣ-d-isellen. Akka kan sewzel, akka kan nruḥ kan srid, xaṭer aṭas tinagiyin ad d-iruḥen ar zdat. Ad ɣ-d-tiniḍ keččini amek i teddreḍ, telliḍ gar wid i yellan di les conclaves, tḥeḍreḍ tidyanin-nni, d acu ad d-tiniḍ ɣef annect-nni, d acu i d tanagit-inek ɣef 2001? Tazwara, ad ssiwḍeɣ rrḥa d ṛṛeḥma i wid akk i yeɣlin di tefsut taberkant. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi akk ṣṣber i imawlan-nsen. Lweqt-nni 2001, yeffeɣ-d wegdud aqbayli am yiwen n wergaz. Iḥudd ikulli iman-is, iɛewwel ad d-iḥerr nnif-is. Ffɣen-d akk yilmeẓyen, ffɣen-d yirgazen, ɣlin yilmeẓyen. Yeffeɣ-d umussu n leɛrac deg yimar-nni, yeffeɣ-d umussu n leɛrac, anga i d-yessufeɣ tiɣerɣert n Leqṣer, anga i yettdumandi les revendications-ines i le gouvernement. Yelḥa-d akken i le mouvement d aṭas uya i d-yelḥa, mais malheureusement, yeǧǧa-tt-id Lwennas deg wawal-is, mi d-iban urgaz, ad s-d-ncedd ixṣimen, nezga nemberrez, nessefraḥ wid ɣ-iḥekmen. Zgan cudden-as-d akk tikerkas, zgan wten amek ad t-sseɣlin, zgan amek ad t-ssimsen, d ayen i yeḍran akk ass-a, ayen i d-iffɣen, mbeɛd uɣalen ḥebsen les conclaves, ḥebsen les meetings, ḥaca yiwen kan n wemdan i mazal ixeddem actuellement les conclaves di Tizi Uzzu. Wagi d Mass Meṣṭafa Mazuzi, ad nettsellim, ɣef wacu ad nettsellim. Yuɣal kullec yeḥbes, yuɣal imdanen umsen, irgazen n at nnif umsen. Akken i d-nenna ɣef les locaux-nni dɣa, ɣef usamsagi, ɣef les locaux-nni dɣa n les jeunes, anga i ssamsen i Mass Belɛid Abrika, mi qqaren yewwi les locaux-nni. Nekkini wigad-agi i iheddren ikelli amek rẓan le mouvement, ma llan d irgazen, ad ɣ-d-awin ttubut, amek i d-ufan Saɛid Dani, Bucwareb, yesɛa les appartements di Paris, akken i zemren ad ɣ-d-awin ttubut n Belɛid Abrika-agi yewwi les locaux-nni. Les locaux-nni, akken ad sen-d-iniɣ akk i wigad i ɣ-d-ittwalin, ulac win n leɛruc i yewwin dinna un local. U ma llan d arraw n tfamilt, ad boycottin. Ma d Belɛid i yewwin dinna, dɣa ad ten-boycottin. Ayɣer i keččmen ar dinna? Le mouvement-agi n leɛrac, yella rẓan-t widak i yejjini, widak ur ufin ara iman-nsen. Yettɣaḍ lḥal ass-agi, ma nsell d atmaten-nneɣ ttumasen, au lieu ad nmuqel amek ad nemduklet, ad nexdem l'alliance gar ama d les partis politiques, ama d lɣaci, ama d les comités de village, ama d amussu n leɛrac, ad xedmen l'alliance, amek ad d-afen tifrat i tmurt n Leqbayel akken ur ttazzalen ara idammen. Zik, le mouvement-nni n leɛrac, qqaren-as akken kra, wigad i yebɣan ad issimsen i umussu-agi, qqaren-as amek ur ttruḥun ara le dialogue, bɣan ad azzlen idammen. Le dernier conclave i xedmen bac ad ruḥen le dialogue ɣef la plateforme n Leqṣer, avant qqaren-tt-id, non négociable, non négociable, umbeɛd ccɛeb akken i yebdan sellen i usammes, ilaq ad ruḥen, ad ɣellin yidammen, ad ɣellin yilmeẓyen, ilaq ad ruḥen ad négocien. Xedmen le dernier conclave di Ɛzib Ḥmed, cfiɣ am ass-agi xedmen-t di Ɛzib Ḥmed, bac ad décidin est-ce que ad ruḥen. Ruḥen akken ad hedren ɣef tifrat tmurt n Leqbayel, dɣa dinna i yumsen yergazen, dinna i ɣlin yergazen, umsen, yeɣli lqedder-nsen, uɣalen ssamasen, wa yewwi-d, wa yuɣ-d, wa Belɛid Abrika, ukan, yeɛni, ma d ṣṣeḥ dɣa yewwi-d, ma d ṣṣeḥ yewwi-d ass-agi ur ixeddem ara d ccix di l'université. Ad imuqel ṣṣraya i d-yewwi, mačči d ccix ay ixdem di l'université. Belɛid ikker-d di les jeunes, iṛebba-d di les jeunes, mazal-it di les jeunes. Baqi kan d-yewwi, baqi ad yili di Muriti, neɣ ad as-fken abaḍ lvilat dagi di l'Europe. Mais malheureusement, nekkni s Leqbayel akken iga, nessamas atmaten-nneɣ, ula ad nmuqel amek ad nedduklet, nekkni akka si zik ǧǧan-aneɣ-tt-id. Nezga nessamas irgazen, nezga au lieu ad nmuqel d amek ad nexdem ad d-naf akk tifrat. Ass-agi yettɣaḍ lḥal, même tagrawla-agi d-innulfan di février, ad nettwali d les partis politiques, ad nettwali ar zdat di les lignes premières, di les marches. Ayɣer 20 ans ayagi en arrière, ulac-iten? Ayɣer armi d ass-agi mi d-iffeɣ wegdud weḥd-s, iffeɣ-d ass-agi ttekkan akk yid-s? D annect-agi i yettɣaḍ lḥal a Dda Racid. Ncallah ad d-teɣli tifrat, ncallah ad d-teɣli talwit akk i tmurt n Lezzayer. Ncallah wagi mačči d aɛrab neɣ d aqbayli neɣ wagi, normal, ilaq ad nedduklet, ad nedduklet am yiwen wergaz. Xas akka, ilaq d tifrat, ilaq ad d-naf i tmurt akk n Lezzayer, parce que tamurt-nni d tamurt-nneɣ, mmuten fell-as yergazen, ɣlin idammen, uzzlen idammen ɣef tmurt-nni, ilaq ara ad tt-neǧǧ kan akka, ad truḥ akkagi. Am ass-a, ukan ad naf, am ass-agi, ur ttazzalen ara idammen, ad d-teɣli akk tifrat, ad ɛicen akk lɣaci di laman, ulac akk tikerkas, ulac tabuɣḍi gar-aneɣ. D annect-agi i yettɣaḍ lḥal, nekkni s Leqbayel, u jamais neddukel, si 62 ar ass-agi, jamais neddukel, jamais neddukel. Mais si 62 innulfa-d la FFS, uɣalen ssamsen-as. Après innulfa-d l'RCD, uɣalen ssamsen-as. Nnulfan-d akk les partis politiques, umsen ikelli. Yeffeɣ-d umussu n leɛrac, ayen i yesdukkel akk les partis politiques. Normalement, asmi d-iffeɣ umussu n leɛrac, les partis politiques, ama d la FFS, ama d l'RCD, akk wigad i yellan akk à l'opposition, ilaq ad dduklen, akk ad dduklen, amek ad d-afen tifrat. Mais malheureusement, yella usimes, mačči kan ḥaca Belɛid umi ssamsen, llan yergazen yat nnif umi ssamsen ikelli. D annect-agi i iɣaḍ lḥal a Dda Racid. Walaɣ ayen i d-fkan acḥal yergazen, les délégués n leɛrac, walaɣ ayen d-fkan ama di tmussni-nsen, ama deg yiɣil-nsen, ama deg uṣurdi-nsen, ayen i participin di les conclaves, si lǧiba-nsen i xellṣen lmakla-nni bac ssewwen ikelli, si lǧiba-nsen xellṣen aṭas n leḥwayeǧ si lǧiba-nsen. Akkagi yernu akkagi umsen ur ɛeddan ara. Tanemmirt a Lḥusin, bɣiɣ kan ad smektiɣ wid i d aɣ-d-ittwalin, TQ5, d akken TQ5 tekker-as i usenfar-agi i wakken ad nmuqel amezruy, amezruy amek i yella, ad nawi tinagiyin yakk n wigad i iḥeḍren, ama d wigad i yellan ɣef uqerru n umussu n leɛruc, neɣ wigad i kenni s mebɛid i d-ittwalin lecɣal i iḥeḍren, am Mass Ḥusin, akka mu d-nesla. Dɣa d tagnit i wakken ad farṣeɣ, ad sen-iniɣ i Yiqbayliyen i iḥeḍren, i izemren ad d-rnun acu, ad d-fken tanagit-nsen, atan ad aɣ-d-arun i TQ5 s wudem n Facebook neɣ s wudem n YouTube, akken i sen-ihwa, i wakken nekkni ad sen-nefk tagnit, i wakken ad fehmen d iswi-nneɣ, i wakken ad naru amezruy, i wakken i tuccḍiwin ur ttuɣalent ara akken i llant. Yal yiwen i yesɛan lḥaǧa, tanagit telha neɣ diri-tt, icudden s amussu, ad tt-id-iceggeɛ, ad s-nefk tagnit TQ5 i wakken ad tt-id-imeslay. Uswi n TQ5 mačči ad d-nḥella ɣef wa neɣ ɣef wa, i wakken ad nettɛaraḍ amek ad nexdem axeddim pour imazrayen, les historiens, ilaq ad arun ɣef wacekki, nekkni ad t-naru s wudem isliẓri, de façon audiovisuelle, i wakken ad teqqim i tsuta ɣer zdat, i wakken ad nekkes akk ayen akk iɛeddan, ad nmuqel amek i nezmer ad nselḥu timetti taqbaylit-nneɣ ɣer zdat. Lḥusin, yella win ad t-id-ternuḍ akka kya wi yufan, qbel akka awal n taggara, ad d-tiniḍ keččini, acḥal di leɛmer-ik imiren, amek, autant que quoi, est-ce que telliḍ délégué, tḥeḍreḍ kan akka kya, c'est un citoyen normal, neɣ amek i tḥeḍreḍ, anda i tḥeḍreḍ, a taggara? Lweqt-nni dɣa lliɣ terminale, ur lliɣ ara délégué parce que j'étais très jeune. Mais neqdec ama di les meetings, neqdec, nhegga i les délégués, nga xedmen les conclaves, neqdec. Newwi-d tamussni-nsen, nuɣal tekcem-aneɣ tmussni, nuɣal aṭas n lecɣal i neẓra, ɣef tmurt n Leqbayel, nuɣal aṭas ɣef, isem-is, ɣef l'histoire n tmurt n Leqbayel, ɣef tmaziɣt. Nuɣal aṭas n leḥwayeǧ i d-newwi seg umussu n leɛrac. Aṭas i d-nefhem, aṭas n temsal i d-nefhem seg umussu n leɛrac. Mais vraiment, il était, amek akka d-nniḍ, am akken d leqraya, d lakul, amussu-nni n leɛrac. Aṭas n temsal i d-netɛellem, i d-neḥfeḍ akk syenna, akk yal ilemẓi i iqedcen ikulin, aṭas n temsal i d-neḥfeḍ syenna. Tanemmirt, Lḥusin, i tikkelt taneggarut, waki d awal-iw aneggaru, ad d-iniɣ belli TQ5, iswi n tedwilin-agi n 14 yunyu, ilmend usmekti n 14 yunyu, mačči d tinagiyin n wudmawen yettwassnen kan, ula d udmawen i yellan d iḥerfiyen, c'est des citoyens normaux, ya kam tura Lḥusin, yella d anelmad n terminale, ad yettmuqul, iwala amek i ḍrant lecɣal, d acu i d timsirin i d-yebdi sna, ad s-nefk ameslay. Ihi, tiwwura n TQ5 ldint, yal yiwen deg-wen yebɣan ad d-yini lḥaǧa, ad s-nefk tagnit. Akka i d-tusa taggara n tadiwint-agi i d-yettemlalen nekk d Mass Ḥusin Buɛyad. Sya ad nemlil akked tadiwinit d wudem nniḍen ɣef usmekti n 14 yunyu, d-ini qqimet di talwit.